Aregani ba thirikari ni bonekete kurungama bunene na murungamo jumwe gwa kagita bakirwana na thirikari. Kagitene o kau, nayo thirikari nionekete kugeria bunene kugambia Kenya kenda batikathamwe. Aja Meru kinya ku ni kwonekete mpatho, gukioneka bamwe ba Meru bakiendekithia rwaria rwa two term, nabo bangi bakiregana na untu buu na kuuga thirikari iria irio ni tamu imwaki. Mwandiki wetu wa nteto Mutui Kare ni akumurika na ndene untu bubu kiri rugono ruu rwa narua rwa gichunki gia siasa. Asiasa no betite na mbere gutara mathabu ja gisiasa ja mwaka jwa 2027, baria bari thirikarine batongeretwe ni Rais William Ruto bagitarora bagacoka kairi gipindi kia biiri, nabo baria bari kirute rwegani na thirikari, nkiama iguciita United Opposition betara mathabu ja gutiga Rais Ruto akwathana kwa gipindi kimwe. Ni rurwaria nkethira nkimurika kiri gichunki gia siasa, na tukiambiria aria twonete Rais Ruto akigeria ntaira cionthe cia kuthangarania nkiama ya pinzani, tukiona bamwe ba siasa bakithama kambine u bagitaga rutere rwa thirikari, na rua mono kwonekana Rais Ruto na Gideon Moi, mukariri giti wa kiama gia KANU, uria ararujera giti gia useneta kaunti ya Baringo kiri kithurano kinini, ethira agikinyukira nyuma ya gwika mucemanio jwa ndene na Rais Ruto, na kinya Rais Ruto kwonania ucore buria baratumire na Gideon Moi ni burungi, ethira agikinya kwawe nja kumuriungira na kinya kwithira akiarania na kiama na agwati mbaru bawe. Furahi sana kufika Baringo, kufika hapa Kabarak na kuzungumza na nyinyi. Nyinyi mnajua, hakuna mtu ako kwa uongozi katika Kenya hii ambaye hajapitia chama ya KANU. Si ndio? Mimi nikiwa moja yao. Si ndio? So, tunataka tufaulu tukiwa pamoja. Ruteerene rwa pinzani, mutongeria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua onania kurutira niwe Rais Ruto baragwatane na Gideon Moi, akiuga no kakugwatania kura cia Kalenjini, na kou akiuga bo thaa iji ta atongeria ba Kirimara, nethirite akiromba mwingi na akari bagetikiria kwathuranwa ni atongeria kenda katheti kao kura gakethira kaimbi, na akigweta uria ukugeria kwathurana rutere rwa Kirimara ni muntu wao. Niliona jana huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi, anasema sisi ni wa kabila, si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya mlima tukishikana, anasema ni ukabila. Anafikiria sisi ni wajinga. Na mimi niseme, mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya mlima ni adui ya Mlima Kenya. Nawe munini wa rais Kithure Kindiki ethira akiumbuka rumuri akiuga Rais Ruto akathana gipindi kimwe, nethirite akiuma rutere rwa Mount Kenya East, nethirite akiuga thaa iji ethirite akira ikundine ria pinzani bacumirite kubengainga, bakiuga ni bagwatithanie Kirimara. Yaani, kuna watu wanatusoma ujinga. Ati hiyo miaka yote tumengojea, hakuna mtu alikuwa anasema one term. Moi akamaliza, akaenda. Kibaki akamaliza term zake, akaenda. Uhuru akamaliza, akaenda. Saa ile tumefikiwa, saa ile tumefikiwa na serikali, ati watu ndio wanaanza kutuambia one term. Wakwende wasikwende, waende wasiende. Ni mugwitikira marume uu ringi? Moka guku ni mukumera kuumiria, ni kuumiria, ni kuumiria, ni kuumiria. Acha kukata mlima wakati tushavuka bwana. Mlima ni moja sisi wote. Isikuwe ya kwamba mlima inakuwa mzuri wakati ni nyinyi. Gatucoke kirute rwa nkiama ya mpinzani niuntu ni kwonekene toga kuri na rukuo rujite nyuma ya umwe wao Fred Matiang'i kwonania weru bwawe bwa kurungama giti kia urais na kiama kia Jubilee. Akiama baba upinzani bakiuga kombikana Matiang'i ni bakurita ngugi na Rais Ruto kenda kwenyangia kura na kubagaukania, bakionania batikumwitikia kinya anini. Migambo iria Matiang'i ethirite agitajaniria muthenya jwa igoro, akiuga we buru atithira akirita ngugi na Ruto kana nkiama yawe. He's not a man that one can look into his eyes and say that I trust you. And it's a high time we begin this conversation because we do not want to repeat the mistake of yesterday. Mimi siwezi kufanya kazi na hao watu. I know them very well and I know the stuff they are made of. Ni watu ambao you can't work with them. Their attitude towards public service and public resources is one you can't tolerate. Kingi Matiang'i naugite we guti ukamuthurira kiama kiria akarungama nakio. Migambo iria igwati mbaru ni Jeremiah Kioni, mwandiki wa Jubilee, akiuga mutongeria netikirwa akare kiamene kiawe, kana kiria akwenda kurungama nakio na mwingi ni juju kethira jukibathurana ndebene. Your responsibility is to convince them, argue with them, and argue them to your point. Don't tell them, "In this sub-county, you can't belong to this party, you must belong to this party, no, or else you don't belong here." Ya kwamba sisi Jubilee, we work with PNU with a lot of respect. Hakuna pahali PNU wanaweza itana ama Jubilee itane, ukose kuniona, ukose kuona Munya. And we have no quarrels. Wale wanataka kusimama na PNU, watasimama na PNU. Wale wanataka kusimama na Jubilee, watasimama na Jubilee. Kaunti ya Meru, ngavana Mutuma M'Ethingia na nkiama yao amwe na atongeria baria bathuri na kura, ti barake MCA wa Bogeta West DMK Kiogora, uria araciathurire na kuuga arithikira kaju ka mukari karia akuuga ni one term. Bau bangi bonthe ni bonekene bakiuga ni two term. Kuuga Ruto na thirikari mbi ni one way. One way. Na wamba bwao. Na kwinyangia nthi. Na mbeca kura mashinani. Ruto na thirikari yawe. Waende nyumbani. Kura ni kwandikithwa, jukieni kura. Ruto 2027 akanyange ingi. Aria nkurikania DMK Kiogora niwe wari murainine jwa mbere kwithira akirura thirikari ya ngavana M'Ethingia, na kiuria kinene nandi kugakara atia kethira ucore bu bukethira bugita na mbere gatigati kao bari murengone mwanya, na kiuria kingi ni kethira atongeria bau bathuri na kura bagacumira ta DMK kwithira bagicenjia rwaria rwao na kwambiria kuregana na thirikari. Tutithiata aturi betu ya atumumu. President wetu ni ana, cia Kindiki wetu ni ana, thirikari ya Kenya ni ana, Mutuma M'Ethingia na thirikari ya Meru County ni ana. Na ndikia gutegerwa kagiita kau ka mianka 2 itigere tuta kithuranone kinene, kiuria ni atiri, nkiama ya pinzani ikagwatana ithire igikura Rais Ruto wathanine, kana Rais Ruto agatumira njira ciawe cia kubathurana ethire akiatha kairi ko gipindi kia biiri? Tumeungana ili tukomboe nchi yetu kutoka kwa mtu anaitwa Zakayo. Tumpeleke Sugoi. Alafu kutoka Sugoi tumpeleke kotini, sio? Tayari, uria ukabewa bendera akorwa teni, ningamuma thutha. Ni kaba any of my brothers instead of the oppressor. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, gichunki gia siasa, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.